Good morning, my dear brothers and sisters. Please kneel for the novena to Santo Niño. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are a strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy on us, O Jesus. Jesus, hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo at siniba pang makalamidad, amang makakamhan, iniitaas miyan sa mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo sin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang,
Day minasabutan asin naotob an sa imong kabuotan, natamanon ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo. Asin ngunyan, namamatian minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuoto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumuotan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamigay mo kami. sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po sineselebra niya to ang pagbunyag kan sa tong kagurangnan Heso Kristo. Isabay man po niya to ang mga minasunod na mas intention. Mga pasasalamat for second wedding anniversary of Anthony and Marvy. Dulot kan Tamayo and Wongson family. Thanksgiving man kan Lucila and Miliena family. Gift of her healthy life ni Jenny Mitra. For Jebstin Tiffany Visera. Dulot kan Visera family. Thanksgiving man ni Arlinda Soledad. Mga special na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, ni Pearl Angeli Negrete, for healing and fast recovery of Jude Anthony Benedict, dulot ni Mr. and Mrs. Jerome and Hanilyn and family, ni Rosa Tang Lee, ni Joaquin Lee, Joe Robertson Lee, Julie Christy Lee, safe flight to Cebu, dulot ni Arlinda Soledad. Sa kapahingaloan kan mga kalag ni Justin Raymond, dulot kan sa Nyosa family, sa kalag ni Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Edgardo ni Vilma and Ibahoy, Severina and Pedro, dulot kan Donato family, Celsa, kan Morota family, sa kalag ni Severino, dulot kan Torla family, Eugenia, Prudencio, dulot kan Lucila and Miliena family, Eduardo Sr., kan Galvez family, sa kalag ni na Severino, asin Eugenia, dulot ni Franz Abion, asin kan sa iyang pamilya, Alicia Alexander, offered by Aurora Daco and family, para sa kalag ni Antonio Jr., kan Berses family. Matindog na po ang gabo sa pagpuon kan Santa Misa. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka na ba, kadaki, asig ka Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Domingo pagkatapos ka na selebrasyon,
Domingo, Lunes, pagkatapos kan selebrasyon kan Epifania, sa tuyang o niya na ipinagsaselebrar ang kafiestahan kan pagbunyag sa satuyang kagurangnan. Iyo po ini ang ultimong aldaw kan Christmas season. Sa aga, mabalik na po kita sa ordinaryong panahon. Martes, sa enot na simana kan ordinaryong panahon. Kaya bago kita mamaaram sa sabihon ta festive mood kan Christmas, ipapagirumdum kita ngunyan kan inako niya tong bunyag. Mantang ginigirumdum ta ang pagbunyag sa satuyang kagurangnan. Special pong idinudulot manining misa sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalagkan sa kuyang mga paryentes. Sutugang kan sa kuyang ama na nagadan ka sa udma, si Antilione, si Ringman, para sa kapahingaloan kan kalag ni Shirley, Felino, asin Lilian, asin sa kalagkan sa kuyang mga magurang, si Eden, asin Nicolas, asin man sa kalag ni Kunigunda, asin ni Sergio. Kunyan mga tugang midbiduntaan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sada ko, makuring sada ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na may pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pagkapatabada, ang sa tong mga kasalan, asin dorhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga, katunilongan, sa mga tao, marhay ang buot, Inoomaw mi ka, rinorokyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, hulikan dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, hadeng langit nun, Diyos sa mga makakamhan, kagurangnan aking bugtong Jesucristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka nama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaya raki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako ang samong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaya raki kami, teka sanaan banal, ika sanaan kagurangnan, ika sanaan uro kahalangkaw Jesucristo, kay ba kan Espiritu Santo, sa kamarawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamipi kita, o Diyos na makakamhan na sindayng kasagkoran, sulemning pinahayag mo si Kristo, aki mong namumutan, na binunyagan sa salog kan Hordan, mantang huminilig sa iya Espiritu Santo. Warasan, ang sa imong pagampon sa kaakian mo, na binabago kan tubig as in Espiritu Santo, tanganing padago sindang magdanay sa imong pagkamarahayon. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as nagahade sa pagkasaro, kaya Espiritu Santo Diyos sa gabos,
nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himatayan niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Isaías. Uyaan sa kuyang surugoon, inampon ko siya, siya ang sa kuyang pinili, siya ang nawiwilihan kan sa kuyang kalag. Itinao ko sa iya ang sa kong espiritu, nganay makatao siya nin tunay na katanosan sa mga banwaan. Dai siya nagkukurahaw ang sa iyang tingog, dai nadadangog sa mga tinampo, dai niya binabari ang lunot na kawayan, dai niya pinaparong ang mitsa na nagkikimat-kimat. Maimbod na itinataon niya ang tunay na katanosan, dai siya nag-aalang-alang, dai siya mapadaog sagud ang tunay na katanosan ikapamugtak sa daga. Huli ta ang mga kapuruhan, tagahalat kan sa iyang tugon. Ako ang kagurangnan, ika inapod ko na maglingkod sa katanosan, ika dinara ko sa kamot, ika inataman ko, ika ginibo kong tipanin banwaan, asin liwanag kan katawohan, sa pagmuklap kan mga mata kan mga buta, sa pagligtas kan mga bihag, asin kan mga yaon sa kadikluman nin bilanggoan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. bindisyonin katuninungan, itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Bendisyonin katuninongan itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Mga aki inin Diyos, magdulot kamo sa kagurangnan, magdulot nin kamurawayan, asin kaumawan. Pag umawo nindo ang sa iyang ngaran, sambahon nindo ang kagurangnan. Bendisyonin katuninongan itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Ang tingog nin kagurangnan nasa ibabaw kan mga tubig, ang kagurangnan nasa ibabaw nin mahiwas na mga tubig. Ang tingog nin kagurangnan makapangyarihan, mamurawayon ang tingog nin kagurangnan. Bendisyonin katuninongan itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Ang Diyos nin kamurawayan minapahiling, asin sa sayan simbahan, gabos minasabi, pag umawon, ang kagurangnan nagtutukaw sa ibabaw kan baha, ang kagurangnan magahade sa kod pamay. Bendisyonin katuninongan itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Hinanyugon ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa mga gibonin mga apostoles. Si Pedro nagtaram sa mga tao na nagkatiripon duman sa harong ni Cornelio. Katotoohan na sa kuyang nanuudan, iyon na ang Diyos na inin pinapalain, kundi inaako niya ang gabos na may pagkatakot sa Diyos, asi nagigibo nin matanos. Ipinadala nin Diyos ang sa iyang tataramon sa mga aki nin Israel. Ipinaghulit sa inda ang marahay na bareta nin katuninongan na hatod ni Jesucristo, kagurangnan nin gabos. Kamo gabos na kadangog dapit kan mga nangyari duman sa Judea, dapit kay Jesus na taga Nazaret, asin kung paano siya nagpoon sa Galilea, pagkatapos paghulit ni Juan, manugod sa bunyag. Ang Espiritu asin kapangyarihan, ilinahid sa iya nin Diyos, asin hulit ang Diyos siyaon sa iya. Naglibot siya sa paggibo nin mga karahayan, asin sa pagpaumay kan mga pinapasakitan kan demonyo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Mga
Ang kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. magrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos, Kamurawayan sa imong kagurangnan. ini ang ipinapasabot ni Juan sa mga tao, kasunod ko maabot anurog na kapangyarihan kaysa sa ko, dahil nga ni ako maniligo na dumuko sa pagubad kan bugkos kan sa iyang sapin. Ako nagbubunyag sa tubig, siya mabunyag sa inyo sa Espiritu Santo. Kan ang mga aldaw na ito sa Jesus nagabot hali sa Galilea, asin binunyagan ni Juan sa Jordan. Kan sa Jesus naghahawas na sa tubig, nahiling na ang langit na buksan, asin ang Espiritu Santo siring sa salampati, kuminilig sa iya. Sarong tingog na hali sa langit, nagsabi, ikaan sa kuyang aki, sa kuyang namumutan, sa kuyang padangan. Mga tugang marahay na marata kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning! Nasambit ko po sa pagpuon kan misa na sa aldaw na inipet sa 8, pinag-celebrat niya to ang kapiyastahan kan pagbunyag sa satuyang kagurangan. Ining selebrasyon na ini mina signal kan katapusan kan Christmas season. Kaya sa aga, raliun tanayining mga dekorasyon ta. Pero ibig sabihin ba kayo dahil tapos na ang Christmas, tapos naman sa tuyang paghingowa, lalong-lalo na sa mga nagiribo ng New Year's resolution, balik na naman kita sa dating ugali, may tendensya, di ba? Dahil na ngaya kumasigarilyo. Dahil na ngaya kumachismis. Dahil na kumalibak. Dahil na kumainom, ninarak. Ibig sabihin ba, tapos na so Christmas season? Tapos naman sa mga paghinguwatang magbago, pagbago kan buhay, pagreforma kan sa tuyang mga ugali. Totoo, may tendensya. Kaya nga ni mismong ang liturya kan simbahan sa ultimong aldaw kan Christmas season, before we say goodbye to the festive mood of Christmas, ilinaag po ining selebrasyon manunungod sa pagbunyag sa satuyang kagurangan. Tanganing pagirumdumon man po kita kan sa tuyang sadiring bunyag na inako. So magayon na paghurup-hurupan ta, paano tatig sa buhay itong bunyag na sa tuyang inako? Is it out of passion? Passion? Or just out of fashion? Fashon? Nagkaribaga ako, minsan sa experience ko bilang padi, pag nagbubunyag ako, nawara na itong sabihon ta religious significance kan bunyag. Gari na sa nan bunyag sarong mere social gathering of the rich and the famous, diba? At rin bitarantang ninong-ninang. So, mga miyembros kan alta sosyudad. Pagkatapos kan bunyag, dahil naman na hihiling, congressman, mayor. Gari baga kaya ngo niya ng bunyag. Sorry ha, for the term. Pero totoo ini, narinig paro ko, gari negosyo na. The more, the merrier. Sarok man sa nan bunyagan, digdi sa St. Jude, uso ang special baptism. Paano kininong nila? Ta siyempre siguro tigi-isip banso. Kada sarok na sa dating 1,000, may 20 kang ninong-ninang. Di 20,000 na bagay niya. Pairinomon mo sa ng tsokolate pag uruli. Tapos, di ba? Nalilingawa na so pinaka-esensya. So itong role kang mga ninong-ninang, itong spiritual guidance para sa kaakian na sa indang tinubo na sinda dapat maging mga role models para sa inda. Kaya so mga ninong-ninang man baga kan Christmas tapos New Year, nagtarago naman.
Igwanang nabasa ko sa Facebook na requirement tanganing mag-ako nin regalo kininong asin kininang dapat maduman ka sa harong ninda daradara mo sa birth certificate na nakalaag duman na siya ang ninong o ninang mo. Ikadua, dapat may picture kang ipresentar pagkatapos kan bunyag kay iba mo si ninong asin si ninang. May sarong nganing ninong na hiling ako. May nagkaperang ampaw, nakapot, pag duman kan inaanak niya, pipabunot niya, surertihan sana, na su ampaw may laog na 20, 50, 100, 500. Then susarong ampaw, ang laog duman, pag nabunot ninda, better luck next time. See you next year. So magayon na pagirumdum ini sa tuya, anong pagpahalaga ang tinataon niya to sa bunyag mismo, sa sakramento na inako kan lambag sa tuya. Pag nagbubunyag ako, igwa akong tig-share sa mga during the catechesis part, tig-share ko duman sa magurang, sa mga ninong-ninang na nag-aatindi. Itong epekto kang bunyag sa satuya. Nasusumada ini sa word na rise, R-I-C-E. Enot, rebirth. Kabus kita namundag na naulaktan kan kasalan na original. Aram tayo dagos. And sa bertud kan bunyag, sinasalidahan ito kan sanctifying grace, grasyang nagpapabanal. And so with that, we experience a rebirth. Namumundag giraray kita sa tubig, asin, espiritu. So that's the first effect. Ang second is initiation. The sacrament of baptism is the first sacrament na tigaako nin sarong Christian. And so, when you are baptized, you were initiated to become a new member of the church, maging bagong miyembro kan simbahan. So, ang baptism is the sacrament of initiation. That's the second effect. Third is letter C. Pag binubunyagan, ang sarong aki, kinukonsagrar. Idinudulot kan magurang ining aking ini sa mahal na Diyos. Minimidbid po nindan realidad nan aking ini regalo ni Diyos. As ini sa diri ni Diyos. Kaya idinudulot sa mahal na Diyos. And the last is letter E. Empowerment. Every sacrament would render a grace sa satuya to empower us. Tanganing isabuhay ang bunyag na satuyang inako. Asin kasud ba, narumdumanin do pinagirumdum kita, nakan kita binunyagan with the celebration of the three cakes, we also share in the threefold mission and function of Christ. Ano ini? Tururog na. Oy! Ano so mga function asin mission? King, prophet, and priest. Iyan ang satuyang mission. Pagiging hade na naglilingkod aron kay Kristo. Pagiging padi na nagpapabanal bako sa nakan sa iyang sadiri alagad kan sa iyang kapwa. Pagiging propeta nagtutukdo kan marhay na bareta. Tagapagproklamar kan marhay na bareta kan satuyang kagurangan. Iyan po ang satuyang misyon. Kan si Kristo binunyagan ni Juan, ito ang nagsignal kan kapinunan kan sa iyang ministeryo publiko, kan sa iyang paghibo, kan sa iyang misyon. Ang satuya manlugod na bunyag magpagirumdum sa tuya na igwa kitang misyon na dapat gibuhon digdi sa kinapan. Takong iyan sa tuya pong mahimo, ining mga tataramon na nadangog hali sa langit are the same words na madadangog taman. Sabi, digdi sarong tingog na hali sa langit nagsabi, ika sa kuyang aki, sa kuyang namumutan, sa kuyang padaba. Ini ang sa kuyang mga namumutan asin mga padagat. Sa ngaran ka naman, agi asin Espiritu Santo. Amen.
asin samuyang pagalan, dulot nga manisig. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa inong atang maako man lugod kan Diyos sa mga makakamhang. Akon malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog yang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga atang nadarakan pagpahayag kan sa imong aking namumutan tanganingan pagdulot kan mga paratubod mo maginsiring sa sakripisyo niya sa pagkaherak nagmawot nga linigan ang mga kasalan kan kinaban. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong itaas ang mga puso, initaas mina sa magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin Totoong maninigo asin dapat matanas asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran na sa makangangalas na misteryo pinahayag mo sa hurdan ang bagong tubig limbunyag. Tanganing huli kan tingog na nadangog gikan sa langit, tinubod na sa imong tataramon nag-eerok sa katawohan. Asin huli kan espiritu na naghilig siring sa salampati, namidbid si Kristong surugoon mo na linahidan kan olyo nin kaugmahan, dangan sinubol sa paghulit kan marhay na bareta sa mga duka. Kaya kaiba, kan gabos na santos sa sinangeles sa kalangitan, sarabay kaming minasabi. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa ibong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, kasin pagpasalamat binaak kini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray, na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kay ni, tailian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pag-ibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapainin buhay, kan kalis ting kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumag kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami tanganing kay Bani Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay dupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyoston na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabananon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiling sa langit. Ang sumong kakanon, sorwal daw, itaw mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa sumong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin mandigtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kunin pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan, asin pagkaburunyog, sosob, sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong ihiras niya to sa lambang saro, aninakong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangan bako akong manigo na ikamagdalo sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan.
ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog kan banal na atang mapakumbabang nagahagad kan sa imong pagkaherak, tanganing maimbod na naghihinanyog sa imong bugtong na aki, kami tunay na apulon asin magin mga aki mo, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa ilo gabos na nagatinder kening misa, lalong-lalo na sa mga naglingkod sa satuyang altar. Ang bulan pong Enero, pinagdeklarakan simbahan na National Bible Sunday. Kaya kasulma, during the 8 o'clock Mass, in the morning, pinag-intro niya to ining Bible. So dahil pa sa indo po nakapag-venerate, after the Mass, you may grab the chance na mag-venerate po, ilaglang po nindo, ipatong nindo ang sa indong tuong kamot dyan sa Biblia. Nagpapagirumdum sa to na sa taon na ini, we draw our strength from the Word of God. Let it be our inspiration and guide sa tuyang buhay as we journey through life this year. So, pagkatapos kan misa, pwede man po kamong mag-binerar dyan sa banal na Biblia. Thank you. See you tomorrow. Same time, same place. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin mahihira ko na nama, ang aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sarabay po kitang magkanta. Nang magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig.
pag-ibig nang si Kristo'y isilang na may tatlong haring nagsilalang. Nang lumigaya ang ating bayan, tayo'y magsikap upang masantahan natin ang kasaganahan. Thank you.